لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал. Нижехъ бакълъухъ вукӀана цо Аллагьасул валийин абун гӀадамаз абулев чиха. Цинги досухъе ваккизе ун вукӀун вуго бакълъухъа кӀудияв СагӀаду ХӀажияс МухӀаммад, къуддиса сирругьу. Цинги дувани унтун, гӀажизлъун, как балеб мехалъ сужда гьабизе кӀоларого, ишара гьабун гурони, сужда гьабизе кӀоларого вукӀун, гьав бакълъухъа кӀудияв вачӀараб мехалъ, асде ракӀ чучун буго дос. Валлагьи, ле МухӀаммад, гьанчи гъоб сужда гьабизе, бетӀер суждаялде гӀодобе къулизе бажарули гьечӀеб мехалъ, гьанже кколеб бугила жинда ракӀалде, доб сужда гьабизе бетӀер гӀодобе къулизе кӀолеб заманаялъ, доб гӀодоб цураб бетӀер гъобаса тӀадего щайдай борхана. Доб мехалъ, сужда гьабизе кӀолеб заманаялъ, гӀодоб цураб бетӀер гьанже кӀвечӀеб мехалъ, гӀодобе къулизе кӀвечӀого вукӀинегӀан, доб мехалъ тӀадего щайдай борхана абун кколеб бугила жинда. ХӀисаб гьабе чиясул какалдехун бугеб, Аллагьасдехун бугеб, диналдехун бугеб рокьиги, цинги чиясул, цинги къвакӀи щулалъиги иманги бихьизеха. Цинги нилъедаги ккезе бугеб. Амма мажгиталде рачӀине кӀвечӀого унтизеги унтун бусада рокъо хутӀараб мехалъ, кӀолеб мехалъ мажгиталде щайдай хьвадичӀо абун ккезе буго нилъеда. Амма мажгиталде хьваде, жамагӀат. Гьаниб 25 какда дарсалги рукӀуна, как-ахӀи-къаматалда гьоркьоб, гӀемер халат гьабичӀого. Гьаниб суал-жавабалги рукӀуна. Гьаниб диналъул вацалги рихьула. Цинги гьаб жиндир рукъ бугил абулев Аллагьас, жиндихъе зияраталъ вачӀарав чи кколила гьаниб жаниб зияраталъ вачӀарав чи. Нужеца нужехъе ваккизе вачӀарав чиясул уважение гьабуларищила, кӀодо гьабуларищила? Ва жиндихъе вачӀарав чи жинца кӀодо гьавичӀо кидани толарила. Гьеб жо гӀеларищ? Хадубги дов Абу Лагьаб вугоха, Къуръаналда «Таббат» абураб суратги жиндир хӀакъалъулъ рещтӀарав, жужахӀалъул даимал агьлулъун вукӀин лъазабурав, живги хъизанги кидаго аварагасда данеги хӀалтӀарав, аварагасул имгӀал вукӀаниги гӀумру аварагасе заралалъе, тушманлъиялда данде вахъунаго жиндир арав чи вугоха Абу Лагьаб. Гьев Абу Лагьаб, гьав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб заманаялъ, авараглъун вукӀинги лъаларев, вукӀинищалиги лъаларев, асул вацасул вас ккеларищ гьав, вацасул вас. Цинги гьавураб мехалъ, гьав дуе вацасе вас гьавун вугилан рохел бицине ячӀарай гъараваш, гьагъаб рохел жинда бицин сабаблъун, вацасе вас гьавиялдалъун вохун тархъун йикӀун гьас лагълъиялдаса. Гьанже хадусалан авараг вукӀин вахъараб мехалъ кигӀан инкар риккун данде тушманлъан жужахӀалъул агьлу вукӀин лъазабуниги, гьагъадигӀан Аллагьасул ццин бахъунев чи вукӀаниги, гьагъадигӀан жиндаго рихарав жиндир тушман вукӀаниги, Аллагьас гьагъав чиясе кинабниги итни къоялъ, гьав авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьавураб къоялъ, гьагъав авараглъун вукӀинцин лъалелде, ав гьави сабаблъун гьагъаб рохел гьабунин абун, гьагъай гъараваш тархъунин абун, гьагъаб уважение асдехун гьабунин абун, гьагъасдаса гӀазаб тӀаса босулев. Гьагъав чиясе бигьалъи гьабулев гӀазабалъ. Гьеб жо гӀеларищ авараг кӀодо гьавизеги бокьизе, аварагасдалъунги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вохизе чиясе? Цоги жо щиб бицине ккела? Гьединлъидал гьаб моцӀ мавлидалъул моцӀ буго. РабигӀул мавлидалъул моцӀ. Гьаб моцӀалда Жаниб батӀаяб хӀурмат, рокьи загьир гьаби, гӀурхъи загьир гьаби букӀине ккола бусурманчиясда жаниб. Хасго къаси буго, 12-абилеб сордо кколеб буго къаси. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавураб сордоха. РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб лъавидалха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Къаси нилъерго иргадулаб районный росабалъ гьабулел мавлидал 10-абилелъ буго, понедельникалъ къаси. Росдал общий мавлидха. Жибго къватӀиса гӀалимзабиги ахӀун гьабулебха. Къаси нилъецаго нилъго нилъедаго тӀубалеб, авараг гьавураб сордоги кӀодо гьавун гьабулеб мавлид къаси гьабизе буго. Къаси руччабиги раче, лъималги раче, гьани цинги нилъеца вагӀза-хабарги гьабила, мавлидалги цӀалила, ахӀила, гьебмехалъ цо авараг кӀодо гьавиялъул гӀаламатги гьабила, тавбуги гьабила, дугӀаги гьабила, цинги гьаниб машгиталде рачӀа, маркӀачӀу как бан хадуб гьабила, маркӀачӀу боголида гьоркье лъугӀани гӀол нилъего. МаркӀачӀу как бан хадуб байбихьизе буго. Цинги жакъасе дие бицине бокьараб вагӀза букӀана гӀелмуялъул хиралъиялдасан. Гьанже гъол мавлидал нилъер щибаб авалалда букӀине буго. Щибаб авалалда бугеб машгитазда графикги бахъун мавлид букӀине буго. Гъоб къватӀибе ахӀун лъазеги гьабила гъоб, киназдаго лъазеги букӀине, 11-абилеб октябралъ, вторникалъ, Водокачка авалалда букӀине буго мавлид. Гьениб ругел авалалъул гӀадамалги ракӀарун, вагӀза-хабарги гьабулеб, мавлидги ахӀулеб жоха. Бокьарав росулъ вичиги вачӀине бегьулеха гьениб, авалалда вугев гуревгиха. 12-абилеб октябрь, средаялъ, Урихъ авалалда букӀине буго. 13-абилелъ, четвергалъ, ГӀурухъ авалалда букӀине буго. 14-абилеб октябралъ, пятницалъ, Ад росулъ букӀине буго. Гьаб гьад вопрос букӀине ккола, гьаб гъоба республиканский нилъер мавлид бугеб къо гурищ, вацал? 14-абилеб, гьаб хисизабизе ккела, гьаб цо ошибка ккун буго. 15-абилеб октябрь, субботаялъ, Лъарахъ машгиталда букӀине буго. 16-абилеб октябрь, воскресеньялъ, Кулуда букӀине буго. 17-абилеб октябрь, понедельникалъ, ЛъагӀрила авалалда букӀине буго. Гьал киналго мавлидал рукӀине руго боголил какги бан. Цинги гьениреги рачӀаха. Гьанже жакъа заман буго, диналъул вацал, информациялъ гӀалам гъанкъулеб, информация гӀемераб, бицунеб жо, рагӀулеб жо гӀемераб. Цинги гьелъ нилъер ракӀалъул мисал ккола, цо стаканалъул мисалха. Сундул гъоб цӀунаниги, тӀокӀа тӀаде жо гъобе бачӀунаребха. Элъ цо Аллагьас цӀунеги мекъиб информация жаниб кканани нилъер рекӀелъеха, хӀакъаб информация гъобе бакӀ букӀунаро гъобе бачӀинеха. ХӀакъаб битӀараб информация бачӀине бакӀ букӀунаро гъобе жаниб. Гьединлъидал лъазе ккола хӀакъавги мекъавги чиги, хӀакъавги мекъавги информацияги, лъидасан босараб божизе бегьулеб, лъидасан бачӀаралда нахърилълъине кколеб, лъазе ккола бусурманчиясда. Ахир заман буго гьаб, гӀадамал рикьизарулеб заман буго гьаб. Нужеда бихьулеб буго гъубасан пандемиялъан бачӀун, гьанисан Украиналъ бачӀун, дубасан цогида бачӀун, цинги батӀа-батӀайиса гӀадамал цинги рагъизе рахъинаризе, питна багъаризабизе, цинги гьадинан хӀалтӀулел гьелчелеб буго. Цинги цӀодорал, цинги дальновидный чагӀаца дов мехалъ абун букӀана, гьадин дуниялалъул ишаналда гъоркь бугеб бакӀ бугилаб Дагъистан. Дуниялалъулго ишан жинда тӀаде босараб бакӀ бугилаб. Цинги щиб гьабунги гьаниб жаниб питна ккезабизе къорогӀунха. Цинги гьединлъидал нилъ гъолъие кверде ине бегьуларо. Нилъ цолъизе ккола, нилъ цӀодорлъизе ккола. цинги гьабулеб жоги, бицунеб жоги, цинги умумузул аби буго, анкьго нухалъ борцун цин гурого, гьебмехалъ гурого къотӀугел цин, анкьго нухалъ борцин абун. Цинги бица-бицараб жоялда божизе бегьуларо, рагӀа-рагӀарабщинаб жоялда гӀамал гьабизе бегьуларо. Цинги гьелъ гӀилмули абулеб жо ккола, Аллагьас абулеб буго: «أنا عليم، أحب كل عليم». Дун гӀалим вугила абулеб Аллагьас. Дун лъалев чи вугила дун, гӀилму бугев чи вугила жив. Диеги гӀилму бищина чи вокьулел. ГӀилмули абулеб жо ккола диналда жаниб бичӀчӀи. Дуниял гьабизеги лъай, дин гьабизеги лъай. Дуниялалда нилъеца гӀумру кин тӀамулебали битӀараб къагӀидаялъ динги дуниялги бачун гӀумру гьабизе лъаялда абула гӀилмули абун. БитӀараб динияб бичӀчӀи. Цо масъала, цо суал, цо вопрос диналда жаниб лъалареб букӀараб, лъазе гьаби, гьеб жо хирияб буго 60 соналъ къаси сардал рогьун къад кӀал ккун гьабураб гӀибадаталдаса. Цо гьеб жоялъул хиралъиялъул хӀисаб гьабе нужеца. 60 соналъ чиясул гӀумру ишхъай тӀубараб, гьоркьохъе гӀумру буха нилъер жакъа заманалъ бугебха. ГӀумруялъ чияс къаси сардал рогьун кьижичӀого, къад кӀалал ккун, тӀачӀун гьабураб гӀибадаталдаса цо лъалареб букӀараб жо лъай хирияб буго. Щай хирияб бугеб? Щай гурого, лъайчӀого гьабураб жо, гӀалимзабаз абулеб буго, битӀун гьабунаниги Аллагьас къабул гьабулареб. ЛъайчӀого гьабураб жо, битӀун ккананиги къабул гьабулареб. Цинги гъоб какил гӀужазулги абуларищ гъоб, какил абула гъоб, шартӀ абула гъоб. ГӀуж лъай. ГӀуж щун букӀин лъайчӀого дуца как бана, гӀужде кканиги малъулар. Мун чӀезе ккола, гьанчиниги щвечӀого букӀине рес гьечӀо гӀужалъе абун нахъ бахъизе ккола дуца, гӀуж щун букӀин лъазегӀан какха. ГӀуж щвей гуро какие шартӀ бугеб. ГӀуж щун букӀин лъай. Дуда лъай. Цинги гъодинго букӀуна цоги жоялъегиха. Цинги элъ лъан гьабичӀеб жо Аллагьас кодоб босулеб гьечӀо. БичӀчӀичӀого, лъайчӀого гьабураб жо. Какалъуги гьечӀха, дуе какалдасан дуда бичӀчӀараб жо гурого гьечӀо дуе. Дуда лъараб жо гурого гьечӀо дуе. Цинги гӀилму батӀаго гӀараб мацӀалъ цӀализе кколеб жо гуро гьеб. «Ассалам» газет цӀалананиги, цо тӀехь босун гъолдаса цӀаланиги, цо анкьидаса анкьиде дарсиде хьвадананиги. Цинги диналда жаниб бичӀчӀи тӀалаб гьабиялда абулеб жо буго гьеб. Цинги гьеб жоялъ гӀилму цӀалулев чи хванани, гьев чи шагьидлъун холев. Шагьидлъун холев гьев чи. Цинги гьеб жо бокьичӀого чи вукӀине бегьилев? Усад гӀодовегун хвананиги, гьев чи шагьидлъун холев, гӀилму цӀалулев чи мутагӀалим хванани. ГӀилму цӀалулев чи гьаб росулъа гӀебеде анани, лъалхъичӀого дугӀан, просто росу къотӀун анани, 40 къоялъ росдал хабзалазул хабалъ ругел чагӀазе хӀисаб-суал, гӀазаб Аллагьас къотӀизабулев. 40 къоялъ. Росулъ гӀилму цӀалулев чи вугонани, щибдай букӀина цинги? Росулъа гӀебеде араб мехалъ гьеб жо бугеб мехалъ. Росулъ мадрасаги, мутагӀилзабиги, гӀилму цӀалулев чиги, гьеб жо кигӀан кӀудияб давла гьечӀеб нилъее. Цинги щайгурелъул, лъайчӀого чияс лъикӀабилан ккун чанги жо гьабула мекъа. ЛъангутӀиялъ. Цинги гӀилму бугев чиясда как бан гуреги, квананги лъала кири босизе. ХӀажатханалде унги лъала кири босизе. Кьижунги лъала кири босизе, дуниял гьабунги лъала кири босизе. Дов ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абулаан, лъан гьабунани, дуниял гьабунги кколила чи битӀун, лъачӀого гьабунани, дин гьабунги кколила чи мекъи.